i Rachel Griffith, pennaeth yr adran bioleg ac aelod o'r maes dysgu a phrofiad gwyddoniaeth a thechnoleg yn Ysgol y Creuddyn. Yn y maes dysgu hwn, bydd y dysgwyr yn ennill profiad gan athrawon arbenigol yn ei maes, datblygu'r dealltwriaeth o'r byd o'n hamgylch mewn labordau ac ystafelloedd dechnolegol, pwrpasol mewn awyrgylch gofalgar a phroffesiynol. Bydd cyfleoedd i ddatblygu'r sgiliau ymarferol a chreadigol trwy ddylunio a chynhyrchu dyfeisiadau gan ddatblygu gwybodaeth dyfnach. Credwn, fel maes dysgu a phrofiad, bod cynnig amrywiaeth o dulliau addysgu gan gynnwys asesu ffurfiannol a chrynodol yn arwain at ddysgwyr hyderus a gwybodus sy'n gymwys ar gyfer y byd o'n honni. Ymfalchiwn yn ein perfformiad ardderchog ar lefel tygau a lefel A a gynygir trwy arlwy o gymwysterau gan gynnwys y gwyddoniaeth triphlyg, dwyradd a'r gwyddoniaeth gymhwysol. Ar yr ochr dechnoleg, cynnigwn dylunio cynnyrch, tecstilia a chyfathrebu graffigol. Ymhlith a'n llwyddiannau dros y flynyddoedd, mae derbyn gwobrau arloesoedd Cymru sy'n bluen yn ein het. Mae'r agweddau cyfrifiaduron yn ffynnu ac yn cynnig profiadau eang i ddatblygu ac arloesi ar draws y maes dysgu a phrofiad yno. Fe gewch croeso yn Ysgol y Creuddyn i fagu eich sgiliau yn y meysydd hyn.